Väajen Sindach jinkj Pastor John wieda met de Rieej von Bootschoften, waut wie nanen Derch Gloowen. Un daut Thema fa dis väajen Sindach wia Derch Gloowen un Opfa. Wua wie seenen doonen, daut Sind fodat Bloot, nich Frucht. Nu, wan wie kjikjen doonen no woo Gott de Welt aunfangen deed, hee säd to Maun, wan du sindjen deist, daut woat bat dän Doot leiden. Un soo, wan Menschen aunfungen to sindjen deeden, Gott stald et soo aun, daut dee kunnen Kjalwa ooda Schop ooda Duwen schlachten, daut daut Bloot schälen wudd, un daut Bloot von dän Opfa wudd aule Sind bedakjen. Un soo haud Gott daut nenjefieet. Un soo, wie seenen, daut Sind fodat Bloot, nich Frucht. Un wie kjikjen no de Jeschicht von Kain un Abel. Dee brochten beid Opfasch ver Gott. Abel, dee brocht een Schop. Un hee schlacht daut doa un hee brocht een Opfa no Gott. Un Gott neem daut aun un hee wia jerajcht un jerat bie Gott. Un dan sien Brooda Kain kjemt uk aun un hee deed een Opfa moaken von Frucht, aul de baste Frucht. Un Gott nemt daut nich aun. Wiels Gott haud daut soo enjefieet, daut Sind fodat Bloot, nich Frucht. Un soo Kain woat doa un dee deed Abel doot moaken. Un soo, wie seenen daut em Oolen Tastament, Sind fodat Bloot, nich Frucht. Un dan sajcht Gott: "Ekj woa mienen Sän schekjen, daut hee, waut nich eemol jesindicht haft, kaun stoawen aum Kjriez, stonen opp von dän Doot, un aule Menschen, waut aun am jleewen doonen, dee Sind woaren betolt woaren von daut Bloot, waut doa schälen deed aun daut Kjriez." Un soo, wan ekj nu no Gott kom dan met miene ieejne Woakjen, met miene ieejne Frucht, ekj sie soone goode Persoon, daut lat je aula soo straumen. Ekj doo no de Kjoakj foaren, ekj hab soone Kjleeda aun, ekj doo aule rajchte Dinja, un ekj brinj de Frucht no Gott, to mie eene Erleesunk brinjen. Hee nemt daut nich aun. Oba Gott nemt aun daut Bloot. Un soo, wie seenen daut en Hebräa Kapitel 9, Varsch 12. Hee es uk nich met Bloot von Kosen ooda Kjalwa en daut Aulahechste nenjegonen. Soo, dee vetalen hia von Jesus. Hee jinkj met sien ieejnet Bloot eemol un fa aulemol en daut Aulahechste nenn un haft ons eene eewje Radunk veschauft. Un soo, wie seenen daut Sind fodat Bloot, nich Frucht. Un soo, wie wellen nich no onse Frucht, no onse Woakjen no Gott brinjen, sajen: "Kjikj, waut fa eene goode Persoon ekj sie", wiels daut woat nich aunjenomen woaren. Daut eensje, waut aunjenomen woaren deit, es, wan wie aun Jesus Christus jleewen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt. Wan wie am aunnämen doonen un wan wie aun am jleewen doonen. Soo, eene Froag fa die. Hast du proowt, diene Radunk to schaufen met diene ieejne Woakjen, met diene ieejne Frucht? De Tiet es jekomen toom omwenjen. Wiels Sind fodat Bloot, nich Frucht. Soo, wie wellen aun Jesus Christus jleewen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt. Un wie wellen aula toop wausen en dit. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.